Mester menciona cu participantenan na e tayer a keda masha impresiona cu e cantidad di informacion cu nan a comparti y e material cu a wordo presenta na nan y e normanan halto pa cual awor lo mester tene como standard di calidad. Ta hopi hopi bon, hopi inspirativo. Nos a siña hopi, anto mi ta kere awe nos a pone un basis pa nos traha como stichting y eigenlijk henter e veld, vooral den area di salubridad y deporte, na un manera consciente y cu hopi profesionalismo. Esaki topiconan hopi interesante y relevante pa funcionamento no solamente di e fundacionnan y di e asociacionnan den sector di cuido y deporte, pero sigur tambe pa un instituto manera SVB. Tambe ta importante un biaha mas pa nos repasa locual nan ta spera di bo como instituto den cuadro di bon gobernacion, good governance den administracion. Cu tips interesante y importante, mi ta kere sigur esaki ta contribui na mehoracion y recorda un biaha un poco mas, un biaha mas kico ta e stapnan cu bo tin cu tuma pa den cuadro di percura pa bo instituto ta uno transparente pa na comunidad, pasobra na final di dia bo ta haci uso di medionan publico. E breakout sessions nan tabata hopi interesante, so bay diferente topico, bo por a kies e topiconan cu pa bo na e momento ta mas interesante. Ma participa den esun di meetings, cu m'a haya hopi tips tan practico, cosnan cu nos por tuma y aplica di biaha. Dus pa mi esey ta eigenlijk e mas importante, bo por saca algo di un sesion cu bo por yega y aplica di biaha y wak un improvement. Y esey ta locual cu mi a saca for di e sesionnan di awe. Dus por lo general hopi contento cu e presentacionnan. Lugar e di tres y e ultimo sesion di e tayer aki riba Good Corporate Governance.